Өрөөнөргө күндү Сахам сирин олохтоохторо, бары спорду сэҥэрээччилэр эфиргэ Time Out Space выпуһа бу Еригин турниригар аналлаах микрофоҥҥа Николай Бестинов, бүгүҥҥү биэрии режиссердара Мария Новгородова уонна Юрий Босиков. Дьэ биэриибитин саҕалыыбыт. Бэсэрэ курдук бүгүн барыта буолаары турар, Красноярскайга буолаары турар Golden Grand Prix Иван Еригин турнирыгар аналлаах биэрии буолуоҕа. Онон бэйэҕит интириэргээбит ыйытыыларгытын биһиэхэ биэрэххитин сөп. Студия телефоннара 32 00 66 32 11 66. Сөп. Онтон биһиги бүгүн ыалдьыттарбыт кимнээхтэрий эбит диир буллаххытына бүгүн оттон манна олох биһиги ааттаах суоллаах спортсменнарбыт кэлэн олороллор. Ол курдук бу тустуубут федерациятын вице-президена, олимпийскай чемпион, аан дойду үс төгүллээх чемпиона, Европа чемпиона Павел Пинигин бэйэтинэн кэлэн олорор. Ону тэҥэ Олимпийскай эрэл училищетын директорын солбуйааччы, аан дойду боруонса призера, Азия чемпиона, Азиатскай оонньуулар боруонса призердара, икки Олимпиада кыттыылааҕа Леонид Спиридонов кэлэн олорор. Уонна оттон бу Еригин турнирын биир, биир бастакы кыттыылааҕа 91 сыллаах үрүҥ көмүс призера Россия чемпиона уонна боруонса призера Николай Яковлев кэлэн олорор. Онон бүгүн сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолара күүтүллэр. Сәбэттэн бу өрөөбүт чөрөөбүт дьэ уонна бу хастааппытын ааттатылах буолбутум, хастааппытын билин ааттатылыбын. Бу официальный хастаап бэҕэһэ Владимир Николаевич Кириллинныын Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын старший тренерин кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Онон хастаап маннык диэн. Бүөн сэттэ киилэҕэ уопсайа 10 бөҕөс кыттыаҕа. Ол курдук икки бырааттыы Арсадиннар Александр уонна Виктор, ону тэҥэ Дмитрий Аксенов, Ньургун Александров, Ариан Тютрин, Эдуард Григорьев, Николай Охлопков, Айхан Антонов, Борис Семенов уонна Владимир Филигонтов. Владимир Филигонтов бастаан 61 киилэҕэ кыттабын кыттар курдук этэ, онтон бу бүтэһик күннэргэ кини биһон хэттэ киилэҕэ кыттарга быһаарынна. Онон дьэ 61 киилэҕэ түөрт бөҕөс кыттыаҕа. Ол курдук былырыыҥҥы Ерыгин призер үс призердэ бу барыта бу 61 киилэҕэ кытталлар. Ол курдук Виктор Лебедев, Ньургун Скрябин уонна Егор Пономарев. Ону тэҥэ бу Коркин турнирын элбэх төгүллээх призера Вячеслав Ефремов кыттыахтара. Ону тэҥэ 65 килэҕэ икки бөҕөс кыттыаҕа Виктор Степанов выгытта Константин Власов. Уонна оттон 70 килэҕэ соҕотох Герман Устинов эмиэ күүһүн холонуоҕа. Онон дьэ сүрдээх интэриэһинэй хастаап. Онтон бу тугу билбэт, программаны билбэт көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ тиэмэтэ күн аайы биһи уолтабы кытталлар күн аайы. Холобура, бастыы күҥҥэ бион сэтте 74 киилэ буолуоҕа, киилэ бөҕөстөрө тахсан тустуохтара көбүөргэ. Онтон иккис күҥҥэ 61, 16 уонна 125 киилэлэр. Онтон бүтэһик күҥҥэ, ол эбэтэр өрөбүлгэ, баскыһынньаҕа 65, 70 уонна 97 киилэлэр тустуохтара. Онон дьэ күн аайы уолтагытыр ыалдьаҕыт. Сөп, онуттан бу хас биирдии ыйааһыҥҥа барытыгар биһиги уолтабыт металл иһин киирсэ туруктаахтар. Холобура, бион сэттэҕэ төһө даҕаны Виктор Лебедев суоҕун үрдүнэн, холобура, манна эмэ көрдөхпүнэ, олус үчүгэй састаап мустубут. Мана Рассадин да бар, Тютрин да бар, холобура, Филигонтов, Николай Хлопков курдук бу күүстээх маастардар бааллар. Онтон 61 киилэҕэ эппитим курдук былырыыҥҥы үс Еригин призера бары бааллар. Сөп. Оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьэ, маҥнайгы тылы биһиги убаастабыллаах Павел Павловичпыта биэриэххэйин. Төһө үчүгэй бэлэмнээх бу кэллилэр уолаттарбыт, уонна хассын көтөллөр дии. Хассын бары көтөллөр. Онон төһө улахан делегация бараары сылдьарый Красноярскайга дьэрэ үрдээх элбэх киһи кэтэһэр буолуохтаах эн ханаҕын. Дьэрэ. Бука бары спорду таптааччылар, тустууну таптааччылар эйиэхэ эҕэрдэ буоллун. Хатсын хүрбэ сила средаҕа прямой рейс бар Якутск Красноярск. Онно биһиги сборный составпыт тыҥыта тренерскэй состав спортсменнар уонна биһиги бары бииргэ көтөбүт. Ыйаан хүрбэ сила буолар итетилбитин думманыгы хүрбэ тохсус силаҕа тустар уоттарбыт ыйааннаныахтара биэн сэттэ киле уоттара онтон халгыы 6-11 6-15 килер кыттыахтара. Эн ааҕар билигин бу сүнүмэ сүмэлмэ хамаанаттан ситимҥин быспат буоллаҕын дии. Оны төһө үчүгэй туруктаах кэллэр уолаттар. Онон тугу күтэҕин? Онтон уолаттарбыт бары Центр спортивной подготовки триум мин иһирбэр сытан эрэ гостиницаҕа эрэ онно собуга ахан эрэ Спорт залары эчилинилер. Контрольный схваткары көрдөхкө билеммит үчү оҕус. Кыракы мелкий травмалар балар гына мурун ол көннөрүнө ахырына жаллар. Онно билген хамы главный этап ыйааннары үрүнө жаллар. Онон оттон Красноярск көбүрү көддөрүү буолла. Сөп, онтон бу Виктор Лебедевпут бу биһиги бу Олимпиадаҕа Риоҕа хаамай бу эрэнэр эрэлбит 61 кило кыттабын диэн быһаарынна. Оннуттан оччоҕуна бу 57 кило олимпийскай ыйааһыҥҥа эн ким бу биһиэхэ металл аҕалыа диэн күүтэҕиний? Эригинскэй турнир хүндээх ыарахан отборочный турнир. Кини буоллаҕына бу саҥатыгар ким бастаабыт чемпионат Европы барыахтаах, иккис буолбут киһи Кубок мира көмүскэ барыахтаах. Биһиги дойдубуттан Россияттан. Бу 57 килоҕа 2 кило допустаах, отобыр барыта 2 кило допустаах ол ол иһин 9 кило тустуохтара. Онно биллэрин курдук күдэ күүстээх соперниктардаахпыт. Ол курдук мин ататылым ити Мускаев диэн Дагестан бөҕөһө эдэр эмиэ биһиги Росанима курдук хүрбэккэ астаах уол. Былырыын чемпионат Европа хүрбөй саастарга дылы буолбукка бастаан турар. Уонна Еринскэй турниры уонна Россия бүтүн Россия Махачкала иккис буолбута. Иккис буолан турар. Ону таһынан Осетин уола Осетин эмиэ бөҕө Тускаев диэн бар. Азамат Тускаев. Кини буола чемпионат мира среди молодежи былырыын бастаабыта. Ол же Махачкалаҕа үһүс буолбута. Бу икки уолаттар Тускаевтан Мускаев биһиги Росанимытын кыл кыайан тураллар. Ол даҕаны өссө Богомоев бар. Богомоев үйэттэҕэ уже олимпийскай ыйааһын буоларын быһыытынан онно төрүнэн тустуохтаах. Исрапиловы не скучаешь, что диэхэ кини уруккаттан бу таһаас буолар уонна миэстэлээх дьаки. Гипека эмиэ бар. Гипека буоллаҕына 14 сыллаах Европа үс үс призер миэстэтэ. Эдэр уолта быда кытаанах экзамен. Кытаанах экзамен, оттон биһи уолаттарбыт хитэн-хотон эрэллэр. Хаастарынан даҕаны, тустууларын мастерствотунан даҕаны. Оттон мин курдук дьарык тугуттан көрөр буоллахпына, мин ордук бэйэтин табыллан, аһыллан, сөпкө туһуннаҕына Виктор Рассадин ситиигэ кэлиэ дии саныыбын. Ол онно ити этиллибитин курдук так биэс уол утурук тэҥ күүстээх уолаттар буоллар. Ону хайрыттан кытта көрсөн хайдах тустара ону байаны бэйэттэн уонна бэйэтиттэн особенно туоктаах. Сөп, онно төһө улахан бохолору биһи билэрбитинэн сүрдээх элбэх бу ыалдьааччылар баран эрэллэр. Хэп. Ким ким эрэ поеһынан, ким эрэ бэйэтин массыынатынан, ким эрэ бу тугун эрэ атылаан диэби курдук кредит ылан тугунан баран эрэллэр, самолетунан диэ. Онтон буланы төһө улахан делегация барара күтүлэр именно. Ити наһаа үчүгэй уруккаттан эмиэ өйдөөх болельщиктар ыалдьыттар ыалдьааччыларбыт нар кэлэллэр. Еригин эрэ турнира Красноярска буолбакка бүтүн Россия киниэр эмиэ. Үчүгэй диэн быйылгы чемпионат России көҥүл тустууга биһиэхэ сүрбэ бэһистэн 30 ыам ыйыгар буолар. Эмиэ Трюмка мин спорт комплекспар буолар. Онон көрөөччүлэргэ үчүгэй. Ханна барахтар билигин улахан делегацияны элбэх киһилээх үрдүнэн өссө биһиги тустубут федерациянын салайааччыта президенэ биһиги Ил Дархаммыт Егор Павлович Барыһов былааннанан турар. Баран сөптө. Онно эбии дополнительный рейсовый рейс көрүнэн турар. Ити хүлбэ сылаада. Хүлбэ тохсус сыл. Кыртыйа алытыгар. Хаалытыгар. Оттон ону өскөтүн бүтүн Москваттан Россия правительствоттан Путинтан онну туох кэлбэтэҕинэ туох да мэһэйдээбэтэҕинэ барар кэлбэтэҕинэ мэһэйдээбэтэҕинэ кини барар барыахтаах. Наһаа үчүгэй сонун эбит. Онон дьэ бу республикабыт салайааччыта аҕа баһылыга бэйэтинэн тиийэн уолаттарбытыгар ыалдьар эбит. Ону төһүү күүс буолан оттон биһиги уолаттарбытын түһэн биэрбэккэ хайатар да мэтээл аҕалалары баҕарыаххайын. Сөп он Быйылгы сыл үрдэ эппиэтинэстээх тоҕо диэххэ олимпийскай сыл. Ол иһин бу кини ону ыһыҥалаан уонна уолаттар кытта кэлэн бүтүн дьарыгы быаларын көрбүтэ, кэпсэппитэ, сөбүлээбитэ, малаабыта. Ответственнан уолаттар өйдүүллэр. Ол иһин кини бар бар айдым диэн онно этэн турар. Онон киниттэн бэйтэн бириэмэттэн аттаран көрөр буолла дии. Аттан аттаран көрөр. Тоҕоннотон атыттар даҕаны министр Михаил Дмитриевич Гуляев, кстати, киниэҕэ дэлиэххэ наада, мэҕэ 60 саҕан туолла. 60 саҕан. 60 саҕан туолла. Эмиэҕэ дэлибит. Кинемет тиийиэхтээх, онтон атыттар көрө мэлэйди көмөлөһө тиийиэхтэрэ. Сөп, наһаа үчүгэй информация буолла. Антон дьэ билигин бу Golden Grand Prix диэн турнир туох суолталаах эбит. Оны бэйэтэ холо тустаах дьыбы дьонуттан итиэххэ. Дьэ бу тааҕата тустаах дьыбытын дьэ аҕыйах сыллааҕата дьэ. Эн призер буолан тураҕын, онон булана Леонид Николаевичтан итиэххэ. Golden Grand Prix-гэ тустар хайдаҕый, оны төһө суолталаах турнири? Атын дороболорон күндү радио истээччилэр. Саха дьонноон бу биһэх Россияҕа Golden Grand Prix отборочный буолар. Холобура эти Павел Павлович эппитин курдук Golden Grand Prix-ни кыайбыттар Европа бараллар, иккис буолбуттар Кубок мира тусталлар диэн. Россия, ото Россияҕа буоллаҕына кинилэр основной составтарын оҥороллоругар, онно хайдах турукка дьылларын көрөллөрүгэр диэн бу турнирга отборочный курдук оҥороллор. Онтон холобура атын омуктар кэлэннэр бу Россияттан тустууга биир саамай күүстээх тустуу региона дойду буоларынан бары кэлэннэр манна холонноннор биһи хайдах уровеньга дьабыты диэн көрөнөллөрүгэр бу күрэхтэһии сүрдээх улахан суолталаах диэн. Ол иһин буллаҕына айттан кэлэллэр. Быйыл баҕарыттан кризис игин диэнинэн баҕар хайахтарын сеп ол гынан барантан бу яригин күрэхтэһиитэ үрдээх улахан таһымнаах тыгааһар онно участниктар эмиэ үрдээх күүстээх ааттаах-суоллаах тустуктар кэлэн кытталлар диэн этихна. Онотон урукку өттүтүгэр бу хыйа урукку курдук ити Тбилиси турнирын курдук туох курдук буолан испитэ. Аччыгый аан чемпионаты буолан испитэ. Онтон хайдах ара хыйа баайа бу Россия чемпионат, кыһыҥҥы Россия чемпионатын курдук буолан эрэр дии. Отборочный дии. Ол иһин холобура элбэх дойду ити Иран, ити Азербайджан кэлбэт буолаллар дии. Украина курдук. Ол иһин бары бу күүс туохтар буолаллар дии. Манааҕы туох Россия иһинээҕи туохтар дии тустуктар буолаллар. Ол иһин холобура туох диэбиттэрэ дии. Мин хаана ыйыппытым ити Иранецтаттан эппиттэ. Эти Россиялар разборкалара биэкири кыттыһаппытым аҕабаппыт диэн. Ол иһин хадара дьон онну минини үөскүүр буолах. Барыта туох диэн. Онно бастаабыттар, холобура туохха бараллар. Европа бараллар, онтон иккис үһүс буолбуттар Кубок мира. Ол иһин хада отбор ишне кудук булаап. Онтон титне оллана же омуктар били бир икки киһини ыраах атар була Красноярскай Сибииргэ атар олин бир икки киһини аҕалан кэбиһэллэр. Онтуктарыгар буллаҕына кэлбиттэрэ ыйааһыҥҥа буллаҕына сүүрбэччэ Россия бар булар. Россиянин бар булар. Вот, ону таһынан буллаҕына били ити этэргэ дылы сборный состав баарылар буолан биһи Россиялар быһа судейство да өттүнэн хайыллар быһылаах балыйаллар иһин быһылаах ол иһин буллаах омуктар кыдьык туох буолар били кыдьык тэйэн этэрин курдук Россиялар бэйэ-бэйэлэри быһаарсылларыгар кыттыгар дьиктибаевы диэннэр орохтор интен дьикти мнениялаахтар тараас араас команда дойду бар тараас мнениялаах. Ол команда дьэ Ираннар ең основной мен анаабарытан Россия основной соперниктері болан келбеттері болу. Кинилерде просто Леонид бэйэҕин билэр буолуохтаахан хайдах курдук судействотын бу кэлии дьону кытта үлэлиирин холобура Адам Батыровтын кисэригэр шаарыгы ламма төттөрү бараҕам испиттэрэ дии. Атын мен эриңе тустубутум да караттан мигин үстэ балыйбыттара диирэн диэ честно така. Ким Заур Батаевтын балыйан тарандар холобуранна кыйыппын эме бүтэһик сөкүүндэҕэ сэрэтилээх баал беринер Заур Батаев тахсыбыта. Ити хасыллаабыта боллар. Красноярска буола була ули. Онтон бир бир үс болар бар була 2005 жыллака Элбек Фарниевтин балыйан таранлар холобура кини клиничка атак бу эттен свисток берилибите эме атакмын төлө төбен баран ото сөкүндө турдаган же баал бербедак мен кыйыктаатым булду. Оны оландар уже 30 секундэ аспытын кэнниттэн кэнники бу о бу Фарниев захватын ылбата хайаҕата диэн иккистээн турарына тонно Фарниев киһигэр уже ыппатах булай. Им бир опыттаах тусту бу онны кэлэн кыайан кэспитэ. Онтон онно үсүһүн ити Батыровтын тустарбынан тэлбэх киһи кэлбитэ буолла. Ачы ити балаһынньаҕа эмиэ хайааннар онтон эмиэ балыйан турдаахтар. Дах ол дьэбилигин кимиэхэ Николайтан итэххэйин Николайтан биэхэ биэхэ ити киирдэ бастан быйтын истиэх онтон Николайга киириэхпит. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдигитий? Бу куораттан агарабын. Кырдьаҕас ветеран учуутал. Итиитик бу туох студия кэлэн олорор спортсменнары уонна уопсанан даҕаны саха спордун сэҥээрээччилэр спордунан дьарыктанааччылары эҕэрдэлиибин уонна өссө кэскиллэрэ кэҥээн истин, үрдээн истин. Ыйытыым диэн маннык ити министр баар дииллэр, спорт министрэ. Онно буоллаҕына оскуолаларга дии аны атах оонньууларын иһин өссө күүскэ ханнарар эбитэ буоллар. Кылы, ыстаҥа курдуктары. Оччоҕуна итиннэ ити өттүнэн эмиэ биһиги аатырыахпытын сөп этэ. Россияҕа даҕаны ханна баҕарар аатырыахтарын сөп этэ. Саха национальнай ыстаныыларынан. Махтал. Сэтиирдин махтал уонна бары сэтиилэри баҕарабын. Махтал. Ити сыыһа дьааты була спорт министрэ бар диэн. Эйиҥ спорт министрэ көдүкөр. Аната буолаах, оны арабан юры хайнere ханада дете. Сәп, аха. Тирдиэҕим. Аха. Тирдиэхпит диэн эрэннэриэххэ. Сәп оннотон Николайга киириэххэ. Николай оттон бу Ерегин турниры хаҥа төрөттөрөн истэҕинэ диэн кыттыбытын дии. Иккис онньуулар, иккис турнирга турнирга турнирга. Очолорго хайдах этэ? 91 сыллаахха. Номнуо хас сыл ааспыт? 25 сыл ааспыт. 25 сыл ааспыт. Аха. Оччолорго хаҥа буолар буолан боростой международный турнир Иван Ерыгина диэн этэ. Голден Гран-при диэн кэнники буолбута. Ол да буолартан били бастакы турнир буолан эрэр буолан, эмиэ холобур Америка, Япония, Корея, Иран, Турция тустууктара бааллар этэ. Бааллар бааллар этэ. Маракан тустууттара. Онтон финалга кимнин кисибиккин өйдүгүн ду? Хайдах киси хайдах буолбутун бар? Финалга боллаана Хүббэбиэ сылаастаа. Хүббэбиэ сылаастаа. Финалга Сергей Сымальдин Белоруссия улары кайтарбыт. Хайдах кайтарбыккын? Отон балачча кайтарбыт. Сөп сөп. Ол эрэн Ерегин историята киирдэҕин иккис призер булаҥын. Сөп биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ. Истиэххэйин. Алло. Алло. Олорабылырын хантан эрийдигитий? Уус артынан эрийбит. Ээ, сөп. Ыйытыгын. Аха, тохтообокко хаҥара турун. Алло. Тохтообокко хаҥарын, аа. Ыйытыгын. Аха. Уус Алдантан тиийдибит. Алло. Алло, истэбит. Баһаалыста хаҥараҕыт да бириэмэбит ыгым, онон... Аха, Уус Алдантан эрийбит, Уус Алдантан ветеран тустукпун. Ыйытыгын кэтэһэбит. Аха. Туох ити бу саха уолаттара бэйэлэрэ тусталларыгар ити сахалыы псевдонимлаллар буоллар диэмин баҕаналаахпын. Аха, сөп. Махтал. Ону туох дьаһаныгыты эһиэхэ бэйэҕитигэр баара дуо? Инник хос таптаан ааттыыллар этэ дуо? Ыалдьааччылар, тустар тахыт. Кими оннук өйдөөппүн, норуот ааттыыр буолла. Норуот. Оннук кудук хуоҕата дии. Сөп, оннуттан бу түгэннэн туһанан бу Ерегин турнирин иннинэ биһиэхэ улахан туох буолла улахан түгэн буолла холобура үөрүүлээх түгэн холобура бу урукку өттүтүгэр бу эдэр ыччаттарбытыгар улахан стартер буоҕата дии бу официальный күрэхтэрэ суох онтон бу быйылгыттан бу Сахааччы аатынан Сахааччы кэриэһигэр Николай Захаров кэриэһигэр бу эдэр ыччаттарга республика түһүлгэтэ ыытыллар буолла аамастыгытын ону мин баран илэ харахпынан көрөн көрдүм оннуттан сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээхтик ааста оннуттан былыргы туста сылдьыбыт тустууктар биһиги бэтэрээннэрбит кэлэн сүрдээх дьин хайҕаатылар күрэхтэһиини оннуттан ону тэрийсибит киһиттэн дьэ Леонид Николаевичтан идиэххэйин Төһө сүдүгастай туох ханалааххыный? Онтон бу бастатан туран этиэххэ наада бу эдэр ыччаттарбытыгар кырдьык күрэхтэһии аҕыйах буолар. Онтон бу быйылгаттан бу эдэр ыччаттарбытыгар диэн официальный первенство республики оҥоһуллар буолла. Онтон мантан сыл аайы буолар буолла. Отборочнай командабытын хас биирдии күрэхтэһиигэ баралларыгар хас биирдии хайда команда баар буолуохтаах диэн Уусайынан республикаҕа ол команданы тэрээһиҥҥэ уонна оттон основной костяк оҥоһуллар бу Дальний Востокка кытталларыгар Роман Дмитриев күрэхтэһиитигэр кытталларыгар уонна Россияҕа баран кытталларыгар команда баар буолуохтаах диэн өйүнэн санаанан бу маннык күрэхтэһии тэрилиннэ диэн. Онтон бу күрэхтэһиини оттон Сахаачча Николай Захаров аатынан аат иҥэрилиннэ. Тоҕо Николай Захаров оттон бу көйгөйөр күнүгэр хаамай бу эдэр саас эрдэҕинэ дьон элбэх результаты көрдөрбүтэ бу молодежтарга диэн эдэр ыччаттарга диэн ол иһин мин санаабар бу Николай Захаров Сахаачча аатын иҥэрбиттэрэ саамай сөптөөх уонна саамай тухтаах диэн саныыбын суолталаах диэн этиэхпин баҕарабын дии. Онтон бу күрэхтэһиини биһиги бу управление массового спорта тэҥҥэ үлэлээбиппит. Училище Олимпийского резерва, ону кытта тэҥҥэ хайааммыт бу күрэхтэһиигэ 84 спортсмен кэлэн кытынна. Наһаа күрэхтии ити күрэхтии туһунан кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн хайатар да кэпсэтиэхпит. Хана даратман. Өссө төгүл нөрүөн нөргүй иһиги тайм-аут спец бупуһун көрөлөрөҕүт. Еригиҥҥэ аналлаах биэрии буола турар. Бүгүн биһи студиябытыгар олимпийскай чемпион Павел Пинигин, аан дойду призера Леонид Спиридонов уонна Россия чемпиона Николай Яковлев кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Бүгүн барыта Еригин турнирын туһунан оннуттан тустуу сибиһэй сонуннарын биһиги бу студияҕа ырытыахпыт. Биһиэхэ тута эрийэн тиийдилэр. Истиэхэйин. Алло. Здорово, Алло, дорообо. Хантан эрийдигит? Мен куораттан эрийэбин, Дьокуускай. Аха, дьэрэ, ыйытыыгын кэтэһэбит. Ото бу телевизорга хайдах эрэ хомутаан кэлэр дии. Аха, тохтолоһу хаҥара туруоххун наада. Хорошо. Ыйытыыгын харазы биэрэн иһэ. Ото успейдахпыт. баар. Мен бу вопроһум. Тоҕо Николай Охлопковы уонна кими Биэһэн эттэҕэ киллэрэллэри Виктор Рассадин. Үчү улахан уолаттары. Ыйааннара даҕаны улахан баай уолаттары биэс сэттэҕэ ити тугу результат көрдөөннөр. Бу Олимпиада кыттыбаттар, аныгыскы кэлэн Олимпиада суохтаан. 61-гэ, 65-ке таһаартыахха наада ити уолаттары. Сэбэйдээтибит өссө иккис ыйытыны кэтэһэбит. Алло. Алло, истэбит. Хантан эрдигити? Саха радио бу эфиргэ. Аха. Чэ, бу ыйытыгытын биэрэгите көрдөһөбүт. Наһаа уһуннук кэҥин киэҥник биэрэн эрэҕит ыйытыгытын. Бу Виктор Асаевна Владимир Филиппович тоҕонор бэйэн биэнсэттэ туталлары, тоҕо үйэ таххан тустубаттары. Аха. Сөп ыйытыыларга ыйытыылары арый тэҥ оҕус буолла дии. Онтон ити Владимир Николаевич Кириллин этэринэн туох диирди биһиги күүспүтүнэн кими даҕаны түһэрбэппит ити спортсмен бэйэтэ быһаарар дииллэр ону буллаҕына Герман Контоев кэми маҕан хаса дэрийэ дьибитим Владимир Филигонтов хаска тустар буолла 61-ге ду 57-ге ду диэбит ону буллаҕына бүтэһиккэ дылы 61-ге диэхи ону буллаҕына диэхи диэтэ ону буллаҕына бэҕэһээ ыйаммытыгар олох кыра эбит киилэтэ 60 хас диэтэ 62 63 диэтэ ол иһин холобура Холобур билигин 63-тэри кытта кииристэҕинэ ол ыйаһыны кыра буолан хаалар. Ол иһин бион тоҕуска түһэрэбин диэбит. Ону бэйэтэ быһаарыммыт. Ону хайатар даҕаны бион тоҕуска киирсэммин металл ылыам диэбит. Онтон Николай Охлопков эмиэ оннук быһаахпытта. Иһи туох тиһаналааххытый? Демократик итин быһааран биэрин. Быйыл Олимпийскай сылга Олимпийскай лицензия уонна Олимпийскай ыйаһыннар диэннэр бааллар. Ол 57 киилэ 65 киилэ. 61 киилэ Олимпиада кыттыбат. Тоҕо диэххэ тиийэн биһиги кыргыттарга биэрбиппит. Ол иһин уолаттар 65-кэ көһөн, онно путевка көрдөһөл көрдө кытталлара, мунчааллара ыарахан. Ол иһин кинилэр бу баҕар биэн сэттэҕэ үчүгэйдик кыттанна бу Ерегини, онтон баҕар Европаҕа бардахтарына кэлин Олимпиада кыттар путевкаҕа Россияҕа киирсиэхпит диэн санаалаах кытталлар. Онон онон бэйэлэрин баҕалара спортсменнар уонна тренерди кытта личный тренерин кытта сүбэлэһиннэ итинник баарынан тураллар. Тоҕо диэхэ биир ыйаантан иккис ыйааҥҥа дылы уларыйан тустуох ылы үрдэ ыарахан элбэх кэм ааһар. Этии ылыахха ылы. Оны өптөх барын дияныбын. Сөп. Уонна манна 2 кило допустаах ериҥҥэ. Бион 9 кило. Бион. Улаханы түһэрбэттэр. Холобура ити Филигонтов былаана дьарыкка 62-63 киллээх былаана баара хуга 3 килени түһэрин наада. Аха. Сөп биэхэ икки ыйытыы киирдэ. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Турантаев. Аха, Лера. Павел Павлович Пинигиҥҥэ бу депутат, аамай спортсменнартан депутат, соҕотох депутат буолара буолуо. Киниэхэ икки кэккэ ыйытыктаахпын. Бастакытынан, Роман Дмитриев паамынньыга сүүрбэ миллион көрүллэн баран ити бу сылга Олимпийскай сылга тутуллуо дуо? Ити бастакыта иккиһинэн. Ханнык бары балаһыанньаларга саха киэн туттар ыспасымыана Роман Дмитриев ити Иван Ерыгын курдук киһиэхэ тэҥнээн саха эригэр эмиэ российскай масштабтаах ким курдук Иван Ерыгын курдук турнирдары манна эстөрү тоҥорорго депутат быһыынан туруорсуохун сөптө. Эппиэттиибин. Маныгы вопрос. Өссө биир ыйытыы бар. Онон истиэххэйин. Ол кэнтэ эппиттэ. Алло. Таататна тиийдим. Алло, дьэрэ, ыйытыыгы хантан эрийдигитий? Таататтан эрийдим. Аха, тута биэр. Мен бу Владислав Андреев тоҕо кыстар да суох туйен ыйытаары. Сөп, махтал итиннэ тиийэхпит. Аха, дьэрэ, Павел Павлович. Так, Роман Михайлович Дмитрий биһиги бастакы олимпийскай чемпиоммут тустукпут Мюнхена Олимпиада чемпиона. Кини аатынан иккис вопрос кэппиэти булахха. международный турнир ыытабытынар ылахсын. Уже хас да төгүлүн эдэрдэргэ быйылгы международный турнира Биир хаам улахан дии. Хаам улахан. Хаам улахан. Россия үрдүнэн хаам улахан буолуо дии. Чэ эдэрдэргэ хаам улахан турнир буолу бүтүн Россия үрдүнэн чалҕаһыахпыт суоҕа. Төрдүс, бэһис, алтыс кулун тутар күннэригэр триумфка буолуоҕа. Традиционно. Онон ити вопрос отпадает. Турунтаев еще следигна көрүөххэ наада. Кэлэ кииритэ босхо. Биир ый быһа тустуутахпыт. Онтон кини искибиэрин туһунан ити өптөөх вопрос. Ити вопрос Вячеслав Анатольевич Стров ааттан көрүлүбүтэ. Онно булан ити биһиги центральный стадиоммут тири буолапына Николай Николаевич Тарскай атыҥар бүппүт. Стадиоммутугар онно ойоҕоҕор парка диэн баран истэх онно миэстэ булбуппут. Ол онно сквер памятник курдук оҥолуохтаах. Роман Дмитриев. Ити баарлыбыт вопрос түчана же? Теоретически баарынан тура практически ол онно Блин, оҥор хорон Трассыга онно комиссияны үлэлиир. Сөп. Наһаа үчүгэй. Хачыта үбэ хачыта көстөрүн тоттон туохтаах. Сөп. Сөп. Өссө икки ыйытыы киирдэ. Дьэрэ, истиэхэйин эрэ, интэриэһинэй ыйытыылар буолтаахтар. Дьэрэ. Алло. Мен дороолору мен Чурапчыттан нэрийэбин маннык икки этиилээхпин. Бастакы ити Россия чемпионата бу кэлэр туохха буолар буоларыгар кыйбыттарга маннык сахалыы кур уонна быһах дэйбиирдээх туох анаан оҥорторуохха наада. Иккиһинэн буллаҕына ити бүппүтүн кэннэ абсолютный чемпионат хасайга эбэтэр мас тардыытыгар улахан бириистээх 1 миллион бириистээх холоро мас тардыытыгар оҥордоххо чемпионат бүппүтүн кэннэ сразу оччоҕо холобура ити Коколяевтаевна бары силовой экстримнар биһиэхэ уонна күүстээхтик киирсиэтилэр диэмин быһыылар. Сөп. Өссө биэриитини истиэххэйин. Алло. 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 Хантан эрдигитий? Тааттаттан. Аха. Дэр ыйытыгын. Алло. Тааттаттан эребит бу. Сөп сөп ыйытыгын тута биэрэргэр көрдөһөбүт. Виктор Лебедев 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 Ерыйыҥҥа 61-гэ киирсиэн сөп этэ дьигинэн. Кини уонна булана Онно киирсэр этэ. Россияҕа хайаан даҕаны киирсэрэ наадабатта кини лицензияны аҕалбыт киһи буоллаҕа дии. Так, бүтэһик вопростан саҕалыым мин итинэ. Таатта биир дойдулаахтарым хөпкө сыаналыыр эбиккинэн Виктор Лебедев 61-гэ тустар. Ол ата 63 кило бу ериҥҥэ тустар. Ол сөптөөх быһаарыны тактическай өттүнэн конечно, хайын буолар бүтүн Россия чемпионата кини бэйэтин ыйааныр биэһэттэ килэк ыйааны үрдүнэн тустуоҕа. Бастыыр иһин өссө тугу Олимпиада кыттар быраабылар иһин дакаастыахтаах. Ити вопрос. Онтон ити ыйааҥҥа Владислав Андреевич маан вопрос биэрбиттэр, онон эппиэттиибин кини Белоруссия билин бэлэмнэн сбордана сылдьар. Уонна ол Минскэйгэ бу кэлэр 15-17 сылларыгар трехкратный олимпийский чемпион Александр Медведев турнира тустара буолуо. Ол Уже көбүрдэн хаҕалата дии. Ону көбүргэ сылдьар, травмата хонорор. Онно мен никитин лицензиялааһыныгар кыттыахтаах, мудьайыахтаах. Онтон бу туох чемпионат кэмигэр абсолютный чемпионат по хапсагай диэн урут ыытылла дибита. Ол гынан баран бу бу Роман Михайлович Дмитриев турнира манна бүтүн Россиятааҕы Федерация мунньаҕа ыытыллыахтаах. Ол президент Михаил Мамешвили кэлиэхтээх. Ол ити вопроһу туруохпут өһөп. Холор абсолютно чемпионат хапсаҕай ыытыахха дуһуохту диэн момена. Мас тардыыта мээнэхпэр барбата буолуо. Атын көрүҥ буолар. Атын көрүҥ буолар. Төрүт атын көрүҥ уонна итиҥ атын тэрээһин наада. Маны так тэрээһин. Онно бу интэриэһинэ ба ыйытыы биэрдилэр диэн. Кыйылаахтарга була хахылыы кур, үрүҥ көмүс кур, онно быһах дей биир биир наада диэтилэр. Кыргыттарга да. Ох, уоттарга, барыларга. Кыйылаахтарга. Кыйылаахтарга. Конечно, ити ити этиини биһи тиэрдиэхпит руководствоҕа биһи министр Петр Михаил Гуляевка уонна тэрээһин тэрээһин Ити туохтарга бар батта? Казахтарга туохтарга им киргизтарга бар батта? Национальный таҥастарын береллер. Национальный таҥастарын береллер. Үчүгэй бай көрөргө. Онто тиҥэ биэхэ туох биһиги чемпионаппыт хаһан баҕарар үчүгэйдик ытыллар уонна үрдэ үрдүк пристаах болар. Иннэхти кыһыл көмүнэн кутуллубут медаль. Медаллар дии. Даже бүтэһик бу 2014 сыллаахпытыгар чемпионаппытыгар кыракый Бриллиант Бриллиант, сыһарбыппыт. О серебро, серебро, бронза, бронза курдук. Оннотон Уонна бүтүн тэрээһиммит барыта үчүгэй. Онно өссө хаччынан премиялар Онно өссө хаччынан премия, онон биһигини хүдэҕин манна чемпионат көһүдэҕин баҕаран сөбүлээн туран кэлэн кытталлар. Махталлар. Наша, оны биһиги булана эйэхэ бу гладиаторлар атартан улаханны махтанабыт. Бу тустуу бырааһынньыгын биһиэхэ аҕалбыккытыгар холобура ханна да инник оҕа дии. 5 сыл иһигэр хаха эригэр үстэ үстэ буолла. Үстэ буолар булла. Үсүһүн үсүһүн булана быйыл буолуға ол булан хаамай быһаарылаах. Ити инни инне хаһан да буола илик. Онон ыам ыйын хүрбэбиэс 30 күннэригэр де Триумф спортивный де комплексыгар кэлэҥҥит де төһө дуоһуйа көрүөххүтүн сөп. Де оны бэйэт уолаттыгытыр ыалдьыаххытын сөп. Дьэ биһиэхэ тута өссө киһи киирдэ. Дьэ истиэххэйин эрэ. Алло. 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 Истэбит. Хантан эрдигитий? Бараттан эрдибитим. Аха, дьэрэ. Ыйытыгын. Тута бер. Бер бер. А, бу биһиэхэ сахайга хаама улахан самородокпутун олох туһамматыбыт ээ. Бүттэ да? Иванову. А, Иванову да? Үчүгэйдик баһаалыста тохтолоһуох этэҕин толору ыйытыыгын. Кыра-кыралаан буолбакка. Политиктары утарарды, хайырды, бастан үйэн тухары туора анньыллыбыт киһи. Хаамай бар технар киһибит. Технар. Инник билимле аатын улаханнык ааттаабакка да. Сөп. Махтал. Өссө биир ыйытын истиэххин. Алло. Алло. Алло, истэбит. Ыйытабын да? Ыйыт, аха. Субусугум күрэхтэһиитигэр призердаабыт Владимир Семен тоҕо киирбэтэ. Аха, сөп, махтал. Дьэ, бастаан тугу ыйыттылар дии Иванову? Иванову мен бииргэ оттон убайбын кытта тустуу киирбитин эппиэттиим итингэ ити уже эргэрбит вопрос. Александр Николаевич Иванов кини тренер-консультант. Баҕардаҕына кэлэн дьарык процеһыгар кыттар, сүбэлиир. Бу контрольный схватканы сылдьыбыта кини биир дойдулаах нар бар буолар. Кини биир дойдулааҕын Николай Холопковка персонально көмөлөһөр. Онно бэйэтэ онтуутугар хамнастаах. Ежемесячно. Нормально. Но өтө үчүгэй, баҕалаах. Онтон кини ити атаҕастабыл курдук анаан ити былыргы вопрос. Былыргы вопрос онон кини оннук оттенок ылара сыыһа. Сөп, наһаа үчүгэй. Уоннатын барыта эппиттээти буолаахти. Семен Владимирова. Семен Владимирова. Тере инне Леонид эппиттирин ду. Эһиэхэ баар үөрэнэр ди. Быйыл былаана кини бастыҥ тустуук буолбута ди сахааччы көбүөрүгэр. Сахааччы күрэхтэһиитигэр бастыҥ тустуук буолла. Онно ти То Семен хас күнэ эбэн иһэр. Бу шубусумҥа тохсунньу үс күнүгэр, үс төрдүс күннэригэр оттон үс миэстэ буолбута. Оттон кини эдэр, ол кыаммата ти Ярыгиҥҥа тоҕо киллэрбэтилэр диир буоллахтарына, Ярыгин ти составын туун бартын Федерация борьбы России утверждайдыр ти ПП курдук омуктар кэллэхтэринэ 20 россиянин 30 россиянин буолар, аны икки омук буолар диye курдук. Ол иһин буллаҕына быйылгыттан хайатылар списогы утверждайдылар, хайакты киини киллэрэллэр хасыйаан аайы. Ону таһынан киирбит дьоннорго отуттуу тыһыынчаны төлөөн онно киирин диэн холобура оннук условия турурдулар. Вот ол иһин булаана билигин холобура биһиэхэ те улахан бастаан били результат тустуон сөптөөх оҕолору диэннэр киллэрэннэр списокка киллэрэннэр утверждайдатаннар оннук курдук. Билигин энте туһунан кэсэппиппит Аны бу Олимпийскай училищетер үөрэнэр Владимир Егоров баар дии. Ол кини билигин де Македонияҕа көһөн эрэр. Онно бу сүрдээх хитиилээхтик бу клубна Германия клубна бу күрэхтэһиитигэр киирсэ сылдьар. Финал командата финалга тахсан кини бэйэтин киситин кыайбыта дии. Турбия Турбия диэн аан дойду биир күүстээх тустугун кыайбыта уон биир хэттэ ахсаанынан оннотон ол туохха ыалдьыт быһыытынан кисибиттэр. Онтон билигин биир нэдиэлэнэн дьиэлэргэ киирсэллэр дии атын бөҕөстөр. Атын ыйаһанна киирсэллэр, онно онно кыайдахтарына бу күрэхтэһиигэ бастыахтарын сөп. Онтон бу киһи дьыалата хайатай Владимир? Ото Владимир Егоров бу 15 сыллаахха Македонияҕа да көспүтэ. Кинини бу Роман Дмитриев тустуутун кэнниттэн көрөннөр интернет нөҥүө көрөннөр тустуутун сөбүлээннэр бу ылыахпытын сөп диэннэр Македонияттан тан бэйэлэрэ кэпсэтэннэр училищеҕа тахсаннар биһиги кэпсэтэммит училище директор Алексей Алексеевич даже Македония баран диэн кэпсэтэннэр. Кини Македония көспүтэ. Шабрин гражданствотын ылбыта дии. Гражданствотын ылбыта. Ол гынан баран итинэ бу Всемирная били тустуу организациятыттан икки сыл карантиннаах буолуохтаах диэн, ханна да тустуохтаах диэн, ол иһин буллаҕына билин бу билиҥҥи туругунан биир эрэ сыл аастаҕа дии. Ол иһин кини эһиилгиттэн тустуон сөп Македонияттан. Ону били бириэмэтин куоттарбаккына хата македонецтарбыт ати Германияҕа Бундеслигаҕа киллэрэннэр хамаандаҕа киллэрэннэр контрагынан баран туста сылдьар. Онтон билигин буоллаҕына биһиэхэ киниэхэ бэйэтигэр сүрдээх үчүгэй ити лигаҕа тустан кини сүрдээх элбэх бу аан дойдуга аатырбыт лидер тустуктары кытта тустан билигин киһибит олох көрдөрөн туран эбилиннэ диэххэ. Эбиллэн хаалла. Манна ити кэлэн дьибитэ күрэхтэһиигэ дии. Оннотон барыларын уон уга кайталаан баран ити финалга тахсан эчэйэн тустубатаҕа дии. Эчэйэн тустубата ата кини холобура күнтэн күн эбэн иһэр онно оттон оҕо бэйэтэ ол сенен сайдан иһэр булак. Атын дойдуга тиийэн атын омуктарга тустан кыайталаан сөбүйэтэ кыайталыы диэн тиийэбит. Ол улаана хас күн аайы увернаан ылан иһэр. Наһаа үчүгэй. Сөп өссө биир легионер эбиллэн эрэриттэн биһиги үөрэбит эрэ. Сөп оннуттан дьэ өссө ыйытыылары истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, здравствуй, хантан эридигитий? Дьокуускай куораттан. Аха, ыйытыгын. Мин бастатан бу эфиргэ ыалдьыты кэлэн олорор аатырбыт тустууктарбытын эҕэрдэлиибин. Эйигин эмиэ Николайы. Аха, махтал. Оннуттан бу быйыл олимпийский сыл буолан биһи бары тустуун таптааччылар үрдээн быйылтан элбэх эрэнэ күүтэбит. Ордук Россия хас састаабыттан Лебедев киирэр буолуо диэн улаханнык эрэнэбит. Ону таһынан биһиги эдэр кэскиллээх тустууктар легионердар буолан тусталлар. Ордук Аял Лазаревтан бу кэнники үчүгэй тустуулары көрдөрбүтүнэ эрэнэбит. Иннокентий Иннокентьев эмиэ лицензия ылыан сөп диэн. Уонна тус бэйэм биир талааннаах тустуугу Тимур Пестерев бу Таджикистантан тустар буолбут дьиэттэн наһаа үөрдүм. Уонна бу тустуук хайдах перспективалаан туһунан Пал Павлович арааһы билэр буолуо туһун этиэхпин баҕарабын. Дьэрэ ити ыйытыыга биһиги ромна киирээри олорбуппут. Дьэрэ Тимур Пестерев. Дьэ сүрдээх элбэх киһи ыйытылаһар, сүрдээх элбэх киһи дьэ хэҥээрэр, дьэ кэтэһэр кини тустуутун дьэ. Тимур Пестерев хатына хүттэ дииллэр, көстө ду хуохту диэн вопроска дьэ Павел Павлович эппиттэр. Ити Тимур Тимур Пестерев былыргыттан специально тустубакка Таджикистантан легионер курдук тустаары билимнээх дибита. Ол быыгар хаста да травмаламмыта, онтон эмиэ көннөрүннэ. Кини айылҕаттан талаана чаҕылхай биир тустукпут буолан итии алаллар. Бүөн сэттэҕэ кини тустубатын билэҕит, алтон бииргэ тустаата, онтон маҕан этэн ааһарбытым курдук 65 кило олимпийскай ыам буолбатах. Ол иһин 65 килоҕа кини тустуохтаах. Ол эрэн кини билигин бу гражданствотын паспорын илиитигэр ыллаҕына инники бу лицензионнай квартирга кыттыахтаах. Ол кыттан браво ылыахтаах. Москваҕа көппүт диэтилэр ол кырдьык дуо? Ото чугаһаан турар, төрөт ыкса чугаһаан турар, биэрэбит биэрэбит дьыллар. Ону ыллар илиитигэр ыллар уже кини Өскөтүн бу бүтэһик трамбата үчүгэйдик буоллаҕына кэккэ күрэхтэһиигэ кыттан кэтэн көрүөхпүт ханнык лицензионный күрэхтэһиигэ тиийэн быраабыларын. 65 киилэ киниэхэ, конечно, туһунан ыйааһын. Онно мен экпорт кини үчүгэйдик ханаата көнөн баҕаран күүскэ күүрэн туһуннаҕына ханнык баҕарар ыйааһыҥҥа тустан өптөөх таҕаннах бөҕөспүт бар. Наһаа үчүгэй. Сөп. Оннуттан бу Еригин турнира булаары турар диэн бары билэҕит. Онно дьэ бу биһиги биир бастыыр журналиспыт Петр Павлов тугунан салалтатынан дьэ бу көҕүлээһининэн бу оонньуу ыытылла турар. Сүрдээх улахан бириистээх оонньуу ыытылла турар. Ол конкурс туһунан эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэм. Биир кэлим атыы систиэмэтэ ол эбэтэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Единая торговая марка диэн система диэн. Единая торговая система сайтта үһүс төгүлүн онлайн конкурс ыытан олорор. Спорду, ордук тустууну, футболу сэҥэрээччилэри өрүү өйүүр. Бэйэлэрин сүрүн дьарыктара закупка, тендер буолар. Ол курдук чөдөн төрдүс уонна 223 федеральнай сокуоннарынан үлэлииллэр. Бэйэлэрэ электроннай площадкалаахтар, туох да киэҥ хабааннаах, үрдүк таһымнаах курстарга үөрэтэллэр. Онно бу сайтка киирэҥҥит эһиги бэйэҕит бу еригин ким кимнээх кыайалларын куоластыаххытын сөп, оннуттан сүрдээх улахан переһиилыаххытын сөп. Бу туһунан биһиги кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн ахтан аһарыахпыт. Дэрэ тайм-аут биэри бэйэтин үлэтин салгыыр. Биһиэхэ икки киһи эрийэн тиийдэ. Истиэххэйин тута ол кэнниттэн ыйытыылары ылан бүтэбит. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ити барыгытын хаҥа үүммүт Олимпийскай сылынан ититик истиҥэҕэрдэлиим Якутскайтан Иванов диэн киһи аҕыстым. Маннык ыйытардаахпын хахылы тутуох бата кэмнээх эмэйдээх дииллэр. Дьэ бу Олимпийскай цикл түмүктэнэр сыла хаамай эппиэтинэстээх кэм кэлбитигэр бу туох барыта кэмнээх эмэйдээх силлэриттэн туохтан бу бу кэмҥэ күрэхтэһиилэр бу циклга сөп түбэһэллэрин оҥороллоругар үлэлии сылдьаат онон мин тугу ыйытыах баарабын биһи олимпийскай циклбытыгар бу хаамай туохпут эдэр дьоҥҥо сыһыаннаах оҥоһулларыттан киһи үөрэр уонна то опыт барыта туһаныллар ону мин ыйытардаахпын маннык Ерүгүн бириһэ олимпийскай циклга киирбитэ үчүгэй оттон атын күрэхтэһиилэр биһиэнэ ити хакааччы кэнтэ хаалаатылар оннук цикл барыларыгар баар уонна оттон бу маннык үлэни түмүктүүр сылга туох былааннаахтар уонна профсоюзтар эһиэхэ ити тоҕо диэтэххэ урут профсоюзнай тэрилтэлэр бааллар. Дьэрэ кытаатара олох ыым ыымым бириэмэбит. Аайым үтэ хаалла. Көмөлөрүн баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ урукку обществолар диэн бааллар. Спартак, Динамо уонна туох ураһаай диэн. Бу тэрилтэлэртэ туох көмө баар дуһуохтун иһилэ. Сөп. Өссө биир ыйытыыны ылабыт онно бүтэбит. Алло. Баха. Терек ыйытыыбын тута биэрэбит. Ханнык вопростаахпын мунантан тиийдим. Бу биһиэхэ була сборная командабытыгар элбэх баҕайы эдэр перспективалаах уолаттар бааллар. Бу Леонид Спиридонов холобура Казахстантан тустубут наһаа үчүгэй результат көрдөрөн көрдөрбүтэ. Ол иһин буолла бу биһиэдэр уолаттарбытын маннык таҕааран ити тас дойдуттан киллэрэн элбэҕи кэпсэтэн итиннэ киирэллэрэ хайдаҕай диэн. Ону ыйытаарынабын. Сөп. Дэрэ. Леонид эти вопросы. Атын дойдутан кирелер да. Атын дойдуттан возможность бар булуына мен бар кыттыктарын надо. Ура этергел Россияга билигин медальлери сөчөчүлөргө бериндер. Эттере яғын қалла дихап олимпийскайда қаз бирди спортсмен олимпиада тиен бағарар. Онно холобура кыахтаахынан барантан 200 этэргэ дылы спортка балыйыы да баар буолар, ким эрэ көмөлөһөллөр да буолар. Ити Казахстаҥҥа билим көһөр наһаа ыарахан буолла буолаах дии. Ата билим хас дойду аятта сайдыы баран иһэр буолла. Билим булаҕына көһөр гражданство оҥорор барда чүйдик уже законунан оҥорон киирэн бараллар. Билигин ыарахан ыараан иһэр күнтэн күн маннык атын дойдуга көһөргө. Уонна ти регламеннарын билигин ФИЛА уларыйан ЮФА буолан иһин ти сүрдээх били көһөргө уже барытын тугу оҥороҥҥун көһөргөр күнтэн күн онтон быраабыла быраабыланы оҥорон иһэллэр диэх. Сөп. Онно бу туохпун санатыам этэ конкурс буолбута биллэрилиннэ ол курдук бу единая торговая система СВФУ диэтэххитинэ бу Google-га набирать диэтэххитинэ бу сайт тахсыаҕа ол онно киирэҥҥит эһиги спорт диэн отделга киирэҥҥит бу Еригин турнирыгар кыттыаххытын сөп ким кыайары кыайарын таайдаххытына уонна саха бөҕөстөр төһө медали ылаларын таайдаххытына эһигитини сүрдээх үчүгэй бириистэ күүтэллэр ол курдук бу түргэн атах диэн спортивный маҕаһыынтан аҕыс тыһыынчалаах сертификат бу оонньонор бу сайт олус удобно бэлэм бэриллибит варианнары кнопка баттаан талаҕын онно хэрэйдэрэ хаатыскалара барыта наһаа үчүгдүк уруһуйдана сылдьаллар онно кнопкара баттыгын бу Богомоев ту Мусукаев ту ким Рассадин ду хаатыскалара барыта баар онно просто мышканан баттадаххытына онно барыта киирэн иһэр онно ааккытын суруйаҕыт онно телефоҥҥутун суруйдаххытына онно архивка киирэн иһэр онно сүрдээх удобнай Оны единая торговая система СУФУ диэтэххитинэ Google-га барыта таһаарар. Оны көтөхтөөхтүк кыттын диэн ыҥырабыт. Оны бу Лас Вегаска эмиэ оонньоппуттара сүрдээх үчүгэй бирииһи. Бу чемпионат мира түмүгүнэн сүрдээх элбэх киһи сүүйбүт этэ. Онон хайатар даҕаны бу единая торговая система СУФУ диэҥҥэ киирэҥҥит бу еригин кыайыылаахтарын талын уонна бириистэри сүүйүн диэн ыҥырабыт. Сөп оттон бу прогноз диэн диэтибит. Онтон эһиги тугу күүтэҕитий Леонид? Ким миэстэлэһэ дьаһанныгыный, онон ким яха эрэнэҕиний? Бары нар Рассадин дииллэр, Лебедев дииллэр, онтон туох ханаалааххын бээн? Оттон дьигини алан көрдөххө буоллаҕына биһиги хас биирдии туста барбыт уолаттарбыт эрэниэхтээхпит диэн инньэ барбыт уолаттарга барыларыгар эрэллээх эрэниэхтээхпит. Оттон бүгүн бүгүҥҥэ биһиги уолаттарбытыттан элбэх уол бары оттон достойно медаль ылыахтаахпыт диэн сыллаах соруктаах бараллар буолан. Ол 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 биһиги оттон барыларыгар эрэниэхтээхпит. Ону таһынан просто бу чорботон балар киириэхтэрин сөп диэн этиэххэ сөп. Ити холобура Рассадиннааҕы Николай Охлопковы Да, Виктор Лебедевтин, Алтон Минге, Пономаревтаах, Скрябин, итилэр уже бэйэлэрин көрдөрбүт спортсменнар. Ону таһынан Алтон Меспитер элементон Виктор Степановка, Герман Устиновкатын хайаан даҕаны күүскэ дьыкпыт, оннотон медаль аҕылыктара диэн билиэп. Дэрэ, Николай, Николай бэйэн ханаҕан опыттан тусту. Мин эми бэйэм манытын оттон уолтар особенно Флегонтов, Рассадин ыйаһаннарын үчүгэй үчүгэй туруктаах тиийдэхтэринэ сутта көрдөрөхтөр диэн уонна Николай Хлопков уонна Талтон бииргэ үһүөн даҕаны үчүгэйди биллэр тустууктар эмиэ шанстаахтар диибин. Яре Павел Павлович ханатын истиэххэйин. Тамаҕын биир вопрос беребит ону мен кылгастык эппиттем биир холобура ити спортивный олимпийскай цикл диэҥҥэ онно профсоюзтар диэн эдэр булаха профсоюзтар территориялар истэринэн күрэхтэһиини ыытар массовай көрүҥнэргэ талыр. Ол курдук Урожай уонна Динамо университета билигин бааллар. Олор була Урожай университета тыа хаһаайыстыбатын иһинэн элбэх физкультурнай коллектив тестерге элбэх күрэхтэһиилэр ахсааннаах күрэхтэһиилэр ыыталлар. Элбэх көрүҥнэринэн. Олимпийскай да, не олимпийскай да көрүҥнэргэ. Динамо була күүстээх силовой структураларга ыыталлар. МВД, ФСБ, УФСИН истэринэн үчүгэй баҕайы күрэхтэһиилэри кини бэйэтин иһигэр ыыталлар. Ити курдук этэр булаха, онтон прогноз этэр булаха, прогноз это недоброе дело, неблагодарное дело диэн булар. Онтон уота бары билэмнэхтэр, чалхайдар, баҕалаахтар, аҕыйах хонук хаалла күүтэн кэтэһэн балейдаан, байаныгытын ыытан хотторо түбэлтэрин хотторо түбэлтэрин наһаа судьи гыныман спорт тустуу буоллаҕа дии. Онто ити бу бу Леонидтаах Николай Петренко курдук мин онно барытыгар холбоһобун. Ити курдук кэлиэҕэ. Главное биһиги Пүйэн сэттэҕэ чемпионнаах буолуохпутунан да алтон биһиги эмиэ чемпион ыларбытыгар баҕарабыт. Хотя ити яһан Витя Лебедев үөһэ таҕыстыгынан баран тустаҥҥа тустан бүтүҥҥэ күстээх соперниктэрими буолла Чикаев, Муталимов уонна Модю Абдулаев диэн Дагестан уоттар бааллар. Буряттар, тубиннар, ациннар эдэр уоттар эмиэ бааллар. Ол иһин барытыгар күстээх буолуо, ыарахан буолуо. Сүрдээх интэриэһинэй биһитин күрэхтэһии кэтэһэр. Онон дьэ туох бар бу күрэхтэһии хаамыытын барытын бу Саха радиотын нөҥүө күнүс өйдөөн кэбиһин бу пятница, суббота өрөбүл күн күнүс 12 чаастан хас 3 час разницалаах дии арыттаах 3 час 3 час те 3 час 3 час 3 час ол ата биһиги күнүс 12 чаастан түүн 12 час кыл тохтоло хуох туох бар бу хахалар кисилерин барын саха радиотын нөҥүө сырдатыахпыт онтон күстээн интернеттаах дьоннор нвк онлайн.ру сайтка эмиэ комментарийдаах үчүгэй бу биһиги туох бар бастыҥ журналистар бу баранна билин хытыдыхтара сайт нөҥүө онон то комментарийдаах бу туохтары трансляцияны эмиэ көрүөххүтүн сөп сайтка онон да сүрдээх элбэх делегация журналистар баран үлэлээри сылдьаллар онон да иһиги бу информация туһу хаалыккат суоҕа WhatsApp нөҥүө бу араана сайттар нөҥүө тохтолоох информация кэлэ туруоҕа. Оннуттан сүрдээх элбэх информация бу спорт якутия .ру сайтка бар булуохтаах. Бу спорт якутия хаһыат сайта онно туох бар эһибиһэ хаатыскалар, интервьюлар барыта онно тиһиллиэхтэрэ. Онон күн аайы ол спорт якутия .ру сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу ыҥырыыбытын ылынан дьэ кэлбиккитигэр барҕа махтал, оннуттан эһиэхэ эмиэ тус олоххутугар ситиһиини, оннуттан бары бииргэ ыалдьар буолахпыт баран Красноярскайга иһитиэҕит, онон оннуттан бары бииргэ ыалдьыаххайын. Былырыын наһаа үчүгэй дьыл буолбута дии. Үс медаль кэлбитэ, сүрдээх уһун тохтобул кэнниттэн кыһыл көмүс медаль ылбыппыт. Оннуттан быйыл да оннук буолуо диэммит эрэниэххэйин. Быйыл сүрдээх эппиэтинэстээх сыл. Онон дьэ бу биһиги уолаттарбыт 17 уолга. Өссө төгүл аттатылыбын 57 киилэҕэ 10 бөҕөс кыттыаҕа. Ол быһыгар Ол быһыгар бу 61 килоҕа 4 бөҕөс, 65 килоҕа 2 бөҕөс уонна 70 килоҕа 1 бөҕөс. Онон дьэ Саха радиотын кытта бииргэ буолуон, оннуттан уоттабытыр ыалдьын, бары бииргэ буоллахпытына кыайыы хайаан да кэлиэҕэ. Онон хас чэппиэр ахсын тайм-аут биириини көтүтүмэн, аныскы нэдиэлэттэн биһиги бу итоговай биириини оҥоруохпут, онон аныскы эфиргэ дылы. Бары дьоллоох буолун.